Hello Karbianglong, pinya video ke lalo Karbia Trespen ke shooting tek nai malo mate RJK men nai malo nanglitum nangning kang sam nai ai tresang bong pen ingwaira komen long tok pen nang bachini donik tha to tangte a video le pangcheng iglonang rupjeli lekthipi malin tisopi hewali teronpi kiran ingtipi lili rongpharpi malin so teronpi Felicia teronpi malin ingtipi hunmili tisopi Roblin Kropi nanglitum la so channel fam subscribe ilang bida subscribe ingnon lapen like tamen ang pidon ingno lapen comment bang tengni iri pinya video ke lansi kang ton lo kuru wang thu